Felly, teitl fy nghyflwyniad i heddiw yw Pwy yw'r Cymry, cof diwylliannol a hunaniaeth Gymreig yn ystod y cyfnod modern cynnar. Bydd y papur hwn yn archwilio Pwy yw'r Cymry, ar sail sut y cant ei darlunio wrth i rai o brif awduron ar orffennol y Cymru gofio'r gorffennol yn ystod y cyfnod modern cynnar. Yn sylfaenol, mae'r papur yn dangos bod perthynas rhynggyfrannol rhwng pwy yw'r Cymru a'i hanes, a dylid cofio i hanes sef naratif am y gorffennol gael ei ddeall fel cof yn y cyfnod hwn yn gyffredinol. Caiff y testunau ei astudio fel cof diwylliannol heddiw, sef y wybodaeth honno am y gorffennol sy'n cylchredeg mewn diwylliant grŵp benodol, ac sy'n ei diffinio a'i huno. Dyma gysyniad llywodraethol astudiaethau'r cof, ac mae'n ddull rhyngddisgyblaethol sydd wedi ennill ei blwyf ym mhrifysgolheigion astudiaethau'r cyfnod modern cynnar hefyd. Y testunau dan sylw heddi yw'r Historia Britannicae Defensio gan Sir John Preece, dau destun gan Humphrey Llwyd, sef Chronicle Walia, ei addasiad o Chronicle Caradog o Lancarfan, a Breviary of Britain, ei gyfieithiad Saesneg o waith Thomas Twine o Fragmentum Lladin Llwyd. Yn ogystal, dadansoddir History of Cambria gan David Powell, Vicar Rhiwabon, sef ei addasiad o Chronicle Walia, Epistol at y Cymry gan yr esgob Richard Davies, yr agflaenodd y Testament Newydd, y ffydd ddiffiant gan yr anghydffurfiwr Presbyteraidd Charles Edwards, a drych miroesoedd gan yr eglwyswr Theophilus Evans. Wrth ehongli'r testunau hyn fel cof diwylliannol, nid y nod yw dadlau mai dyma oedd cof diwylliannol y Cymru yn y cyfnod. Yn hytrach, byddaf yn dangos sut roedd rhai o brif feddylwyr ar y gorffennol yn creu cof diwylliannol ac yn sgil hynny yn diffinio'r genedl Gymreig. Mae nifer o'r testunau hyn wedi eu hysgeluso, naill ai yn gyffredinol neu yn fwy diweddar. Ac bod astudiaeth ddiweddaraf Hugh Price wedi ceisio unioni'r bai, mae yna fwlch o hyd. Mae'r awydd i gyfnodi hanes y Cymru ac i hyrwyddo gwybodaeth amdanynt yn Ewrop, ym Mhrydain ac ymhlith y Cymru ei hunain yn uno'r testunau hyn oll. O ran diffiniad o'r Cymru, gwelwn yn sylfaenol pa mor bwysig oedd y gorffennol i hunaniaeth y genedl. Maen nhw'n mynd ati i ddiwygio gyda dyfach a dyfawr gorffennol y Cymru i gyd ymffurfio a'i safbwyntiau hwy a'i cyd-destunau crefyddol a gwleidyddol. Nid amcenir at farnu i ba raddau y ceir y gwir am y gorffennol yn y testunau hyn. Yn hytrach, astudir y naratifau a gyflwynir ynddynt fel drych i safbwyntiau awduron penodol ynghylch pwy yw'r Cymru a sut yr aethant ati i geisio gwreiddio'r hunaniaeth honno yn y gorffennol. Mae'r astudiaeth hon felly yn adlewyrchu diddordebau ysgolheigion y cof sy'n astudio'r gorffennol fel creadigaeth yn hytrach na'i astudio fel y gyroedd. Wrth hynny, nid dibynadwyedd y testunau fel cofnod o unrhyw wirionedd llythrennol i'r diddordeb, yn hytrach yr hyn maen nhw'n dangos am hunaniaeth y Cymru. Cywir neu anghywir, dyma yw sut roedd yr awduron hyn yn mynnu y dylid cofio gorffennol y Cymru, ac wrth wneud hynny, cawn olwg ar hunaniaeth Gymreig. Cyn symud i drafod cynnwys y cof diwylliannol, mae'n werth egluro'r prif gysyniad. Mae'n ddull i astudio a thrafod y cof a ddatblygwyd yn yr Almaen ar ddiwedd y 1990au gan Ian ac Eleda Assmann. Roedd yn rhan o droad diwylliannol o fu yn y maes yn y 90au gyda phwyslais o'r newydd o'r ddiwylliant a thestunau fel cyfryngau'r cof. Yn ôl Ian Assmann, cultural memory is a form of collective memory in the sense that it is shared by a number of people and that it conveys to these people a collective, that is, cultural identity. Mae astudiaethau'r cof yn gyffredinol yn deall y cof fel ffenomen gyfunol sy'n cynnig hunaniaeth i grwpiau penodol, nid yw yn eiddo i unigolion felly. Yn ôl Ian Assmann, the concept of cultural memory comprises that body of reusable texts, images and rituals specific to each society in each epoch, whose cultivation serves to stabilize and convey that society's self-image upon such knowledge. For the most part, but not exclusively of the past, each group bases its awareness of unity and particularity. A dyma beth sydd yn gwahaniaethu'r cof oddi wrth ddealltwriaethau eraill yn y maes, sef y dibyniaeth yma ar ddiwylliant a thestunau.
Nid oes angen pobl lythrenol I gofio'r digwyddiadau, y testunau sy'n gwneud y cofio drostyn nhw. Oherwydd hyn, nid yw cof diwylliannol yn gyfyngedig I ryw 80 neu 100 o flynyddoedd sef oes dyn. Yn ôl Ian Asman, mae cof diwylliannol yn draws genedliadol, sef transgenerational, ac mae testunau sy'n cyfryngu'r wybodaeth lawr y cenedlaethau yn sicrhau bod y cof yn mynd tu hwnt I oes dyn. Yn ôl Ian Asman, gwneir cyfraniad deol I hunaniaeth gan destunau cof diwylliannol. Maen nhw'n ateb 2 fath o gwestiynau hunaniaethol, sef yn gyntaf cwestiynau ffurfiannol, fel pwy ydym ni. Mae rhain yn diffinio'r grŵp ac yn dweud wrthynt pwy ydynt. Yr ail fath yw cwestiynau normadol, fel beth y dylem ei wneud. Mae rhain yn diffinio arferion y grŵp, a'r hyn y dylen nhw ei wneud o hyn ymlaen. Fy ffocws I yn y papur hwn yw'r cwestiwn cyntaf, sef hunaniaeth ffurfiannol y Cymry. A mae'n werth nodi fod I theori cof diwylliannol le unigryw yn y maes, oherwydd y cafodd ei ddatblygu I ddeall sut roedd cymdeithasau'n cofio mewn cyfnodau a mannau amrywiol o Israel yr Hen Testament I'r Aifft cyn Crist gan Ian Asman, ac yna mewn dramâu a cherddi o'r cyfnod modern cynnar hyd at ddigwyddiadau traumatig yr 20fed ganrif gan y Leda Asman. Yn wahanol I theoriau eraill ynghylch y cof sy'n dueddol o fod yn gaeth i'r 20fed ganrif, mae cof diwylliannol wedi ei ddatblygu I ddeall sut y mae cymdeithasau a diwylliannau gwahanol, yn bennaf yn y byd Ewro-Fediteranaidd, yn cofio ei gorffennol. Un o brif ddadleuon y papur hwn yw bod hanes cenedlaethol yn gyfrwng I gof diwylliannol, ac yn hytrach na deall y ddau fel pethau cyferbyniol, dylid deall y cof a hanes fel 2 ffordd o gyfrannu at y cof. Efallai bod cysylltiadau rhwng y cof a hanes yn dod i'r meddwl oherwydd y gyfres cof cenedl, ac o safbwynt y papur hwn, hanes yw'r hyn yr ydym yn dweud sydd wedi digwydd, nid yr hyn sydd wedi digwydd, a'r cof yw'r hyn rydych yn ei gofio, tra y gorffennol yw'r hyn sydd wedi digwydd. Wrth astudio'r ffordd y caiff y gorffennol ei gofio, dadleuai Marek Tam y gellid deall ystyr hanes. Oherwydd hyn, mae ein dadlau mae cof diwylliannol yw'r ffordd I ddeall, I werthfawrogi arwyddocâd y gorffennol a hanes I gymdeithasau. Felly y Cymry a'r Britaniaid. Wrth i'r awduron hyn gofio gorffennol y Cymry, gwelwn fod yna berthynas rhyngddynt a'r Britaniaid. Pwysleisir drwy gydol yr astudiaethau hyn, mae'r Britaniaid yw hanafiaid y Cymry a trigolion cyntaf Ynys Prydain. Mae pob un o'r awduron yn syniad am y Cymry fel Britaniaid, ac eithrio Charles Edwards sy'n dweud mae gweddillion y Britaniaid yn unig yw'r Cymry, oherwydd ers marwolaeth y Brenin Cadwaladr yn y 7fed ganrif ni fuont yn rheoli'r ynys. I Edwards felly, mae syfraniaeth ynghlwm wrth hawl unrhyw I fod yn Britaniaid. Dylid nodi bod y term gweddillion yn codi yn y testunau eraill hefyd, ond maen nhw gan gynnwys Siôn Prys a Theophilus Evans yn galw'r Cymru yn weddillion, maen nhw'n galw'r Cymru yn Britaniaid hefyd. Un o brif nodweddion y drafodaeth yw ei bod oll yn adlewyrchu I ryw raddau naratif Sieffre o Fynwy a'i Historia Regum Britanniae, sef naratif hanes yn llawn straeon mytholegol am Brutus ac Arthur ac arwyr eraill y Britaniaid a sut y collasant yr ynys. Yn ôl Brynleu Roberts, Congolfaen yr ymwybyddiaeth genedlaethol oedd naratif Sieffre yn yr 11fed ganrif ar 15, ac roedd yn diffinio'r Cymru felly, a gellid ei ddehongli fel testun cof diwylliannol. Mae'n hysbys y mae yn yr 11fed ganrif ar 15 y beirniadwyd yr historia gan Polydor Virgil fel testun yn llawn celwyddau. Aeth Siôn Prys ac ymffrillwyd i'r maes I amddiffyn Sieffre ac ysgrifennu yn Lladin I wneud hynny. A dylid cofio y cafodd Sieffre ei amddiffyn hefyd gan Saeson fel John Leyland, ac felly nid menter Cymreig oedd hyn yn unig. Roedd Llwyd a Prys yn mynnu y ceir cefnogaeth I Sieffre mewn ffynonellau Cymraeg, ffynonellau a bwysleisiad oedd tu hwnt I afael y beirniaid. Ond wrth iddynt amddiffyn naratif Sieffre, roedden nhw'n ychwanegu dimensiwn dyneiddiol, protestanaidd ac yn ei dro eglwysig i'r naratif,
Enghraifft, mae Theophilus Evans yn hyrwyddo safbwynt sieffreaidd ei fod yn ymwybodol ac yn nodi amheuon yn ei gylch. Mwyn dod dros hyn, mae Theophilus Evans yn tueddu i beidio a chyfeirio at sieffre yn uniongyrchol, gan dynnu yn hytrach ar ffynonellau eglwysig o'r ail ganrif ar 15 a oedd yn rhannu'r un fath o safbwynt, ffynonellau fel gan James Ussher, William Lloyd a Henry Spellman. Wrth wneud hyn, mae Theophilus Evans yn dangos fod yna hygrededd i naratif sieffre yn ôl disg ei ddydd. Nid yw'r testunau hyn chwaith yn rhai amddiffynol yn unig. Maen nhw'n cyflwyno naratif cenedlaethol sy'n dist i ymffros gwladgarol yng ngorffennol a hunaniaeth y Cymry. Wrth i Siôn Pris amddiffyn cof diwylliannol y Cymry gweld yn ymffrost yng ngorffennol a hunaniaeth y Cymry, a'i gred y dylid trafod hanes y genedl mewn cylchoedd dysgedig ar draws Ewrop. Yn nestunau Saesneg, Llwyd a Powell, maen nhw illdau yn canolbwyntio ar ddyrchafu'r Cymru ger bron y Saeson, gan ymffrostio yn ei anrhydedd ac yn aml yn gwneud hynny ar draul y Saeson. Mae ymffros yn hunaniaeth Gymreig hefyd i weld yng ngwaith Theophilus Evans, sy'n dweud ar ôl restru hynafiad y Cymru, mae dyma i chi, waidolaeth ac ach yr hen Gymru. Ciwch ar all un bonydd daearol fyth bosibl gyrraedd ato, pe bai ni ei hepil yn well o hynny. Fel y dywedwyd, y Britaniaid oedd brodorion greiddiol Ynys Prydain, ac fel disgynyddion iddynt mae hawl hanesyddol gan y Cymry ar yr ynys. Wrth gwrs, dywedodd sieffre i Brutus o Gardroy dirio ym Mhrydain ac enwi'r ynys ar ôl ei hun. Felly roedd enw'r ynys yn dystiolaeth o'i ddyfodiad, a dyma yw dadl John Pris a Theophilus Evans. Iddyn nhw roedd yn ddigwestiwn y daeth Brutus i Brydain. Tra bod Evans yn dweud ei fod yn debygol tu hwnt, ond yn mynd mlaen i ddadle fel petai yn wirionedd. Nid oes sôn am Brutus gan Charles Edwards, ac ei fod yn bosibl iddo ama'r chwedl, ac felly dwi ddim yn ei gynnwys oherwydd mae'n amerthnasol i naratif ar y ffydd Gristnogol ymhlith y Cymru. Ceir sôn gan Edwards am gysylltiadau seciwlar rhwng y Cymru a thrigolion Groeg. Mae'n dweud y bu cryn ymwneud rhyngddynt, a'i dystiolaeth yw'r ffaith aeth y brenin bladdyd i Groeg i gael disg yn gynnar iawn. Yn ôl Theophilus Evans mae'n werth nodi, nid Brutus oedd y cyntaf i ddod i Brydain, ac mae fe'n ychwanegu hynafgwr nodedig arall i gof diwylliannol cenedlaethol, trwy dynnu ar waith Paul Ysperron, yr abad o Lydaw, a ddywed yn 1703 y daeth Gomer ab Japheth ab Noa yn fuan, wedi dinistr Tŵr Babel i Brydain. Roedd y ddadl hon yn boblogaidd iawn ymhlith Cymru ddeunawfed ganrif, a chyfieithwyd gwaith Perron i'r Saesneg gan y Cymro David Jones yn 1716, a'r argraffiad hwnnw y defnyddiodd Evans. Dyma ychwanegiad pwysig i drafodaethau ynghylch tarddiad y Cymru, ac mae'n enghraifft sy'n cefnogi dadl Colin Kidd i wreiddiau ysgrythurol dyfu mewn pwysigrwydd rhwng 1600 a 1800. Ond beth mae Evans yn gwneud yw dangos y gellid cyfuno'r Beibl a'r byd clasurol. Bellach felly, roedd gan y Britaniaid dau darddiad mytholegol, y naill o'r hen byd clasurol a'r llall o'r Hen Testament, ac wrth reswm felly roedd y Cymru yn genedl anrhydeddus. Prif ddolen gyswllt y Cymru gyda'r Britaniaid ym mhob testun yw'r Gymraeg. Mae'r awduron yn galw'r Gymraeg yn iaith Brydeinig, ac felly mae'r papur hwn yn dilyn dadl Peter Roberts a ddywed mai iaith oedd the most potent palladium of nationhood. Ac mae'n werth cofio yn gyffredinol, os nad yn ddieithriad, roedd y termau Cymraeg a Britaniaeth neu Brydeinig yn gyfnewidiol yn y cyfnod hwn, ac yn gyfnewidiol yn y Gymraeg, y Saesneg a'r Lladin. Y rheswm y gellid hawlio ffigurau o'r gorffennol fel Lles, Gomer, Emrys Benair fel rhan o'r genedl Gymreig yw oherwydd ei bod nhw'n siarad Cymraeg. Mae'r iaith yn gwbl hanfodol i Brydeindod yn ôl Humphrey Llwyd a ddywed yn y Breviary of Britain, the Welshmen use the British tongue and are very true Britons by birth. Mae'r iaith felly yn hanfodol i genedligrwydd y Cymru
a dywed Charles Edwards nad yw hynafiaid y Cymru a harosodd yn ardal Cumbria ar ôl dyfodiad y Sacsoniaid yn Gymru mwyach. Gellir dadlau felly bod Edwards yn awgrymu y bydden nhw wedi bod yn Gymru o hyd yn yr ail ganrif ar 15 pe bai nhw wedi cadw eu iaith. Roedd y Gymraeg hefyd yn gwbl ganolog i Theophilus Evans wrth iddo ddiffinio'r genedl yn y gorffennol. A fel y dywed Jerry Hunter, Evans tells his readers again and again that it is their language which makes them and keeps them as they are. Ac mae Evans yn tynnu ar broffwydoliaeth enwog sy'n dangos pwysigrwydd y Gymraeg i hunaniaeth y Cymru, eu hiaith a gadwant, eu tir a gollant, ebe myrddin, yn ôl Theophilus. Yn ôl yr awduron dan sylw felly, a hefyd, nid oedd y Gymraeg wedi newid ers dros 1000 o flynyddoedd, a sail ei barn oedd y gred bod barddoniaeth o'r 6fed ganrif yn ddealladwy o hyd. Dywed Humphrey Llwyd yn Chronicle Walia, "This Welsh is the same language or tongue which the Britons spake, for the work of Myrddin or Merlin and of Taliesin, which wrote about 1050 to 1500 years ago, are almost the same words which they use at this day, or at the least easy to be understood of everyone that speak perfectly the Welsh tongue, especially in North Wales." Caiff y farn hon ei hadlewyrchu gan Sir Siôn Prys a Theophilus Evans, sy'n dweud y mae'r iaith yn agos mor ddilwg eto ac mor gydnabyddus a deallgar ag oedd hi ers 1200 o flynyddoedd. Ac mae Evans yn dyfynnu cerddi gan Taliesin, Myrddin yn Eirin a Llywarchen sydd yn ôl y drych yn dyddio o'r 6fed ganrif. Ac felly mae'r Gymraeg yn ffordd o ddangos bod y Cymru yn genedl sydd wedi goroesi dros 1000 o flynyddoedd ac iddynt golli tir a'i syfraniaeth, maen nhw wedi cadw'r hyn sy'n ei neilltuo oddi wrth genhedloedd eraill, sef y Gymraeg. Ac mae'r ffaith i'r Cymru gadw eu iaith gyhyd, mae'n destun balchder i'r awduron oll, ac mae'n dangos eu bod nhw'n genedl sydd yn trysori eu hunaniaeth. Fel y dywed Theophilus Evans yn llawn ymffrost, ein bod yn cadw ein iaith gyntaf, os nid yn berffaith gwbl, eto yn byrach nag un genedl arall yn y byd. Ac mae'n mynegu cred sydd bron union rhywun peth ar hyn a gafwyd gan Siôn Prys 2 ganrif ynghynt, wrth gwrs yn llai cytbwys. Ac felly, wrth greu cof diwylliannol a morffennol y Cymru, caiff y genedl ei dyrchafu. Yn ôl y cof hwn, cenedl anrhydeddus i'r Cymru, ac maen nhw'n amlygu, mae'r awduron hyn yn amlygu eu rhinweddau. Gwnaent hyn yn bennaf trwy ganolbwyntio ar ffigurau dewr, anodedig a gwrol o'i hanes, fel Emrys Benair, y brenin dewr a arweiniodd y Cymru i fuddugoliaethau amlwg yn erbyn y Saeson, a'r brenin Hywel Dda, y brenin diwiol, cyfraith a threfn, a thywysogion niferus eraill. Yn achos Llwyd a Powel, enghraifft, roedd dyrchafu'r Cymru yn rhan o'i hymdrech cyffredinol i ddyrchafu'r genedl ger bron y Saeson, a chywiro'r naratif dirmygus a oedd ar led amdanynt fel pobl anwar a gwrthryfelgar. Mae'n hysbys i bawb am mae'n siŵr yn 1536 ac yna 1543 trwy'r deddfau uno, daeth y Cymru yn un endid weinyddol gyda'r Saeson. Ac mwyn sicrhau bod y Cymru'n cael parch, gellir dadlau yr aeth Llwyd a Powel ati i ddyrchafu'r Cymru yn Saesneg, a'i hanog felly i barchu'r Cymru a'i trin fel cyd-ddinasyddion cyfwerth. Mae nhw'n sôn am wrthryfeloedd gan y Cymru, ond maen nhw'n pwysleisio mae'r Saeson mewn gwirionedd oedd ar fai am hynny, oherwydd iddynt ormesu'r Cymru gyhyd. Roedd yn iawn i'r Cymru amddiffyn ei hunain yn ôl Powel, sy'n gofyn, should a man be charged with disobedience because he seeketh to keep his purse from him that would rob him? Roedd gormes y Saeson ar y Cymru yn ystod yr Oesoedd Canol yn cael ei ddarlunio fel cyfiawnhad dros wrthryfeloedd Cymreig yn y cyfnod hwnnw, ac felly cenedl gyfiawn yw'r Cymru sy'n ceisio ei cael triniaeth gyfiawn. Ond mae'n werth cydnabod, mae naratif yn llawn diriwiad a cholled yw cof y Cymru i'r awduron hyn, yn arbennig Theophilus Evans. Yn ôl ef, mae ysgrifennu hanes y Cymru yn waith salw a chwith. Mae'n naratif am golli grym.
Ac anrhydedd y Cymru, mae'r awduron oll yn cydnabod ymroddiad y Cymru I bechod fel un ffactor paham y collasant ei sofraniaeth. Mae defnydd Charles Edwards o Gildas yn enghraifft amlwg o hyn, a dywed gwelwn gael o'r Britaniaid yr un rhyw rybuddio, ac y gafos yr Israeliad gynt o flaen ei caethiwed, ac ynghylch yr un modd y gwrthodasant hwynt, ac ynghylch yr un fath gystydd a ganlynodd, ac nid heb ei heiddi. Mae brad a drygioni yn reswm am ei dirywiad, ac mae naratif Llwyd a Powell yn cynnwys sawl sôn am frad gan y Cymru, sy'n cael ei grynhoi gan Theophilus Evans a ddywed mae bradwr o hyd a fu distriw Brydain, sef y Cymru. Wrth gwrs, roedden nhw oll yn ymyrfrydu yn nhrefn y deyrnas yn ei dydd, ac wrth gofio'r gorffennol, maen nhw'n honni I golledion y Cymru gael ei dadwneud gan y deddfau yno a diwygiad Protestanaidd. Dyma'r cyfnod pan ddaeth y Cymru yn ôl Edwards yr helynt orau ar ein cenedl ni ac y fi ers llawer o genedlaethau. Yn y cyfnod hwn, dywed Edwards y tynnwyd y caethiwed teimladwy mewn pethau bydol yn gyntaf, sef y deddfau yno, ac ar ôl hynny, caniadasant iddi foddion yr ryddhad oddi wrth gadwyna'r tywyllwch ysbrydol, sef y diwygiad Protestanaidd, dwy fendith digymar ac yn rhan o gynllun Duw amdanynt. Wrth gofio'r gorffennol, mae'r awduron yn darlunio'r Cymru fel cenedl Ewro-Fediteranaidd. Caiff y term hwn ei ddefnyddio oherwydd nad yw'r term Ewropeaidd yn ddigon eang I gyfleu'r ymgais I osod Cymru yn ddaearyddol yn rhan o gof Cristnogol a chlasuron, sy'n cynnwys ardaloedd yn y Dwyrain Canol, Gogledd Affrica, yn ogystal ag Ewrop. Mae'r ardal hon yn rhy eang I Ewrop yn unig, ac yn sgil hyn, un o fynedleon yw naw wnaeth y diwygiad Protestanaidd dorri'r Cymru oddi wrth genhedloedd eraill, ac fe welwn i'r cysylltiadau trawsgenedlaethol a thrawsgyfandirol barhau I fod yn bwysig. Yn sylfaenol, mae dewis Lladin fel cyfrwng gan Pris a Llwyd yn ymgais I osod gorffennol y Cymru yn rhan o drafodaeth ysgedig Ewro-Fediteranaidd, nid iaith Ewropeaidd oedd Lladin yn unig yn ei dychymyg hwy. Roedd yn iaith Ewro-Fediteranaidd a cheir cyfeiriadau at bobl ar draws yr ardal hon. Ac mae Siôn Pris yn cyfeirio at Sbaen, cenhedloedd yn Affrica, a cenhedloedd yn Nwyrain Ewrop yn yr un frawddeg. Mae rhai o'r enghreifftiau sydd wedi codi eisoes yn bersonol i'r adran hon hefyd, ac maen nhw'n dangos bod prif elfennau hunaniaeth Gymreig yn y cyfnod yn rhynggysylltiedig. Mae myth Brutus yr enghraifft yn un ffordd o gysylltu'r Cymru gyda'r byd Ewro-Fediteranaidd. Fel groegiwr, mae'n gosod tarddiad y Cymru yng ngorffennol clasurol y byd hwnnw, ac felly mae'r Cymru yn genedl sy'n hŷn na Rhufain. Cyfeiriwyd eisoes at ddefnydd Theophilus Evans o Gomer, sef un o ddisgynyddion Noa, ac roedd y cyfeiriad hwn yn dyfnhau gwreiddiau Ewro-Fediteranaidd y Cymru a'i darlunio fel cenedl sy'n rhan o naratif y Beibl gyda'i gwreiddiau yn y Dwyrain Canol. Ond nid trwy sôn am darddiad yn unig y mae'r cof yn dangos mai cenedl Ewro-Fediteranaidd yw'r Cymru. Mae Siôn Pris yn dweud y bydd llawer o filwyr Britanaidd ar y cyfandir yn arwain byddinoedd ac yn ennill buddugoliaethau, fel Brenis a arweiniodd filwyr yn Gal ac yng Nghroeg. Defnyddir yr enw Cymraeg bran amdano gan Evans yn y 19fed ganrif wrth sôn amdano. A fel y nodwyd eisoes, mae Charles Edwards yn cyfeirio at bladdyd ac yn dweud iddo gael addysg yng Nghroeg a dwy'n dis-Groegaidd yn ôl I Brydain, yn gynnar iawn. Ac felly caiff y Cymru eu cysylltu yn filwrol ac yn rhan o waddol dysgedig y byd Ewro-Fediteranaidd. Ond efallai Cristnogaeth yw'r prif ffordd y caiff y Cymru eu cofio fel cenedl Ewro-Fediteranaidd yn y testunau hyn. Wrth reswm, nid yw'r ffydd Cristnogol yn gyfyngedig I Ewrop, o ran ei tharddiad, ei lledaeniad, ac ni ddylid deall Protestaniaeth ei bwyslais ar y gyffrediniaeth ac eglwysu cenedlaethol, fel crefydd sy'n ynysu cenhedloedd oddi wrth ei gilydd. Nid rhywbeth ynysig mor Protestaniaeth fel dywed Kevin Chauvenet, roedd Protestaniaeth pybyr yn tueddu fod yn plith y rhai mwyaf traws genedlaethol.
Ac mae protestaniaethau amrywiol yr awduron hyn yn Gatholig o hyd yn yr ystyr Groegaidd, sef cyffredinol. Yn ôl hwy, Joseph o Arimathea a ddaeth ar ffydd i Brydain yn fuan ar ôl yr atgyfodiad yn y Dwyrain Canol. Caiff hyn ei drafod yn fanylach yn y man, ond o safbwynt y ddadl hon, mae dyfodiad Joseph i Brydain yn gosod Cristnogaeth y Cymru mewn byd Ewro-Fediteranaidd. Ac mae dau ffigwr amlwg yn narratif hanes Cristnogaeth, sef Lles ap Coel a Cystennin, yn gosod y Cymru yn rhan o'r byd hwn. Lles, brenin Prydain a dirnasodd yn yr ail ganrif, oedd y brenin Cristnogol cyntaf yn ôl y testunau hyn yn gyffredinol, ac Cystennin, ymerawdwr Rhufain yn y 4edd ganrif, oedd yr ymerawdwr Cristnogol cyntaf yn y byd. Roedden nhw, ill dau, yn Fritaniaid, a chaiff y Cymru ei dyrchafu fel rhan hollbwysig o naratif Cristnogol y byd Ewro-Fediteranaidd. Maen nhw hefyd yn golygu y gall y Cymru gael ei cofio fel cenedl sy'n rhan o hanes rhagluniaethol y byd Ewro-Fediteranaidd. O safbwynt y ffydd Cristnogol, mae'r ddau yn hollbwysig yn lledaeniad y ffydd ar draws Ewrop a'r byd tu hwnt i hynny, ac felly mae'r Cymru yn rhan o hanes rhagluniaethol a chynllun cyffredinol Duw am y byd. Nid yn unig felly mae'r Cymru yn rhan ganolog o naratif Cristnogol y byd Ewro-Fediteranaidd, ond maen nhw'n arweinwyr ynddo, a mae hwn yn dangos statws y ffydd ymhlith hanafiaid y Cymru. A chaiff eu teyrnasiad nhw, y ddau ohonyn nhw, ei ddeall mewn fframwaith draws gyfandirol, ac mae'n destun balchder i'r Cymru, fod dau aelod o'r genedl cyn bwysiced yn hanes y ffydd Cristnogol, ac mae'n dangos hefyd fod i Gristnogaeth Brotestanaidd ddychymyg daearyddol eang. Ac mae cof Ewro-Fediteranaidd y Cymru yn cael ei ddyfnhau ymhellach wrth i gynhaliaeth y ffydd Cristnogol gael ei chofio yn ei plith. Enghraifft, pan oedd trigolion Prydain yn methu a gwrthbrofi heresi Pelagius, anfonwyd Garmon ac a Lupus atynt o Gal i'w cynorthwyo. Mae Theophilus Evans yn dweud nad oedd llawer o wahaniaeth rhwng iaith preswylwyr Ffrainc a iaith hen drigolion yr ynys hon yn yr oes honno. A dyma farn gyffredin ar y pryd yn ôl Ian Stewart sydd wedi cyflwyno papur yn y ganolfan llynedd. Yn ôl Evans, mae hwn yn dangos fod Prytaniaeth y Cymru yn mynd tu hwnt i Brydain. Mae Charles Edwards yn sôn am ddyfodiad Garmon a Lupus i Brydain, ond nid yw'n cyfeirio at unrhyw gysylltiad ieithyddol na diwylliannol yn uniongyrchol, ond nid yw chwaith yn nodi bod yr ieithoedd yn wahanol. Mae'n bosibl felly ei fod yn rannu safbwynt Theophilus Evans a safbwynt Prys ynghynt. Mae'r ffaith mae un genedl a fu ym Mhrydain a Gal ar y pryd. Ond mae'n glir fodd bynnag bod y Cymru yn rhan o gymdeithas grefyddol sy'n gyffredin i Brydain a Gal, ac o ystyried y farn gyffredin am iaith gyffredin o ddwy ardal, mae'n bosibl fod Edward yn cymryd hynny yn ganiataol fod y Cymru a thrigolion Gal yn un genedl. Allan o bob awdur, Charles Edwards yw'r un gyda dimensiwn Ewro-Fediteranaidd ar ei gryfa. Wrth iddo ef gofio'r gorffennol, mae'n cynnwys nifer helaeth o ferthyron y ffydd Cristnogol sy'n rhychwantu'r byd Ewro-Fediteranaidd. Wrth gwrs, mae'n drwm ei ddyled i John Fox a wnaeth yn yr un modd yn ei lyfr enwog Acts and Monuments. Wrth i Edwards gynnwys hanes y merthyron hyn, dengys fod golygon cof y Cymru yn mynd y tu hwnt i Brydain a'i thrigolion yn unig. Yn ôl ef, dylai'r Cymru gofio'r merthyron dan sylw oherwydd ei bod yn rhannu ffydd. Gellir ei hawlio fel rhan o gymuned ddeacronig y Cymru a deithio ysbrydol felly, ac mae fe'n mynd y tu hwnt i unrhyw ystyriaethau ethnig o hunaniaeth yn y cyfnod. Hynny yw, maen nhw'n hanafiaid ysbrydol i'r Cymru, gweithaf o ble bynnag maen nhw'n dod. Mae'r merthyra hyn yn digwydd ar draws y byd Ewro-Fediteranaidd, megis yn San Sebast, sef Sifas yn Hwrci heddi, gyda 40 o unigolion yn y flwyddyn 320 yn cael ei gorchymyn i sefyll yn noeth mewn llyn fin nos i grynu i farwolaeth. Cyfeirio hefyd at Dada'r Eglwys Fore, megis Tertullianus, Justin Ferthyr a Polycarp. Cymunedau Cristnogol hefyd yn cael sylw ganddo yn Waldensia, yn Lloegr ac ym Bohemia,
gan drafod Ianhys a Jerome. Mae Charles Edwards felly yn trafod Marthyron a dioddefwyr dros y ffydd Gristnogol o'i bore ar draws y byd Ewro-Fediterranaidd. Daw'r erledigaeth yn wreiddiol oddi wrth Rufain ymerodrol. Ac felly mae'n efelychu cof Catholig yn hyn o beth. Ond mae'n torri oddi wrth y cof hwnnw yn ystod yr Oesoedd Canol ac mae'n dangos mae'r eglwys Catholig a arludiodd y rai oedd yn dilyn y ffydd ddiffiant. Wrth wneud hyn, mae Charles Edwards yn diwygio hereticiaid yr Oesoedd Canol fel rhagflaenwyr Protestanaidd. Ond mae'n nodi hefyd nid yw'r gorffennol yn unig y perthynau erledigaeth. Yn yr ymerodraeth Ottoman yn yr ail ganrif ar 15, mae Edwards yn dweud bod Cristnogion o hyd yn dioddef erledigaeth. Yn ôl ef, mae dynion, menywod a phlant o gefndiroedd ethnig amrywiol yn marw dros ei ffydd ac yn cael eu canmol am ei ffyddlondeb i'r gwirionedd pa le bynnag y bont. Nad yw'r ffigurau hyn yn hynafed ethnig i'r Cymry, maen nhw'n hynafiad ysbrydol iddynt ac maen nhw'n gymwys i gael eu cofio. O ganlyniad, mae yna ddwy lefel i gof y Cymru yng ngwaith Edwards, cof ethnig sy'n ymddangos yn y penodau am hanes y ffydd ymhlith y Cymru, a chof traws genedlaethol a chof cosmopolitanaidd a ddaw iddynt trwy'r ffydd sydd yn cynnwys unigolion o wledydd eraill. Mae'r Cymru i Edwards yn rhan o gymuned Gristnogol draws genedlaethol ac aml genedlaethol. Ac felly mae Edwards yn plith y rai a welai fod profiadau Cristnogol y tu hwnt i Brydain yn berthnasol ac mae'n rhaid ei gwybod ym mhob gwlad. Yr elfen olaf ar hunaniaeth y Cymru sy'n cael ei phwysleisio wrth gofio'r gorffennol yw ei bod yn genedl Gristnogol. O safbwynt yr awduron dan sylw, mae'n werth cofio mai gwrth Gristnogaeth yw Cristnogaeth eglwys Rufain iddynt, a oedd yn ôl hwy yn ceisio dileu y gwir ffydd sef Protestaniaeth, ac iddynt wneud hynny ym Mhrydain ac ar draws y byd. Mae'r awduron yn ymhyfrydu yn hynafiaeth y ffydd Gristnogol ymhlith y Cymru, ac mae'r ffydd honno yn eiddo iddynt o hyd gyda'r diwygiad Protestanaidd. Fel dywed Charles Edwards, y wynllan efengylaidd y sydd dreftadaeth ein hynafiaid, ac mae'n dreftadaeth sydd wedi ei hetifeddu nawr. Yn ôl Lloyd Bowen, by'r diwygiad Protestanaidd yn hanesyddol ei natur yng Nghymru, ac mae'r tesynau hyn yn sicr yn cefnogi'r ddadl honno, ac maen nhw'n dangos sut y gwreiddiwyd y wedd a'r Protestaniaid roedden nhw'n ei harddel yn y cof. Adferiad Cristnogaeth oedd y diwygiad Protestanaidd iddynt, ac roedd hyn yn arbennig o wir am y ffydd ym Mhrydain. Roedd hwn yn gred gyffredin yn y cyfnod ac fe'i defnyddir yn Lloegr fel y dengys Felicity Heel. Yn ôl y ddadl, Protestaniaid oedd y Cymru yn wreiddiol, ac oherwydd hyn gall yr esgob Richard Davies alw'r newidiadau crefyddol yn ail fodeuad efengil yn arglwydd Iesu Grist. Wrth wneud hyn, cafodd Protestaniaeth ei wreiddio yn hen hanes y genedl, ac roedd hwn yn lleihau ar ei radicaliaeth a'i newyddeb. Roedd dyfodiad Joseph o Arimathea i Brydain, yn ogystal ag yn gwreiddio'r Cymru mewn gorffennol Ewro-Fediterranaidd, yn dangos mae cenedl Gristnogol yw'r Cymru. Mae Joseph yn ffigwr holl bwysig yn y cof am Gristnogaeth gynnar ym Mhrydain, a'r ymgais i danseilio hynafiaeth Rufain, ac wrth gwrs honwyd mae Cristnogaeth Protestanaidd a ddaethpwyd ganddo. Yn ôl Davies, Joseph o Arimathea, disgwyl Crist ac disgyblion Cristnogaeth dysgedig gydag ef. Y gwir hyn, megis ac y derbynasont hwyr ffydd a'r crefydd a'r Gristnogaeth gan Crist ei hun, a'i apostolion, felly pregathasant ac i dysgasant yn y deyrnas hon. Mae gan Gristnogaeth ymhlith y Cymru wreiddiau apostolaidd felly. Humphrey Llwyd oedd y Cymro cyntaf i gyfeirio at hyn yn Cronica Walia a gwblhawyd yn 1559 ac fe'i cafwyd hefyd gan David Powell yn 1884. Yn ôl Edwards, cafodd Joseph ei anfon o Gal ac o bosibl gan yr apostol Paul. Ac mae Evans hefyd yn cyfeirio at amser Joseph yn Gal ac yn sôn am ei gyfarfyddiad gyda'r apostol Philip cyn dod i Brydain.
Mai creadigaeth gan fynachod Carloiw oedd yr hanes hwn mewn gwirionedd, roedd y Cymry dan sylw a rhan fwyaf o feddylwyr Cristnogol yng Nghymru a Lloegr yn ei gredu, ac mae'n dangos sut yr oedd cof Catholig yn cael ei ailweithio ar gyfer dibenion Protestannaidd. Wrth reswm, roedd derbyn y ffydd mor gynnar yn destun anrhydedd i'r Cymru, ac roedden nhw'n cael ei dyrchafu oherwydd hyn fel rhan nodedig o drefn ragluniaethol Duw. Mae Richard Davies yn ymyfrydu yn y ffaith i'r Britaniaid a dderbyniasod at ein gyfraith Duw, gwir grefydd Crist ar efengil fendigedig, a hynny yn gyfagos at amser Crist a apostolion ymlaen yr ynysoedd oll, ac eu cydwasant yn bir ac yn ddilwgwr yn hir o amser, yn lew ac yn ffynedig. Ac wrth gwrs mae'r geiriau gwir crefydd Crist yn arwyddocaol fan hyn, Protestaniaeth a ddaeth, gyda Joseph o'r Mathea. Yn ôl Davies, nid yn unig y derbyniodd Cymru y ffydd yn gynnar, ond fe'i cadwyd ganddynt am ganrifoedd. A daeth y newid hwn yn y 6fed ganrif, pan ei gyrfodwyd trwy drais a gormes i dderbyn Catholigaeth Rufeinig, ar ôl i Austin Fynach, y cecryn cas i Theophilus Evans, ladd mynachod diarfog y Mangor is y coed. Dyma ddigwyddiad pwysig i'r awduron hanes oll, ac oherwydd hyn, gelwir Austin yn bloodthirsty monk gan Humphrey Llwyd. Hoffwn nodi'n fyr yma ni allai bod yn gwbl sicr ynghylch daliadau crefyddol Humphrey Llwyd. Cred rai, mae Catholigwr ydoedd oherwydd ei gysylltiadau gydag Arundel. A dyna yw'r prif reswm mewn gwirionedd. Ond mae hynny yn problematig iawn i mi oherwydd bod yna sawl brawddeg wrth bab a gwrth grydolig i'w cael yn Cronica Walia, ac mae hwn yn anodd i'w cysoni adaliadau Catholig Llwyd. Ni fyddai wedi eu cynnwys nhw os oedd yn rhyw fath o Gatholig cudd. Rwyf yn tueddu ffafr dehongli'r Protestannaidd o Llwyd, yn enwedig oherwydd i fe anad neb arall liwiodd deddf cyfieithu'r Beibl trwy'r dir cyffredin yn y 60au. Beda fo am hynny, mae chwant y Catholigion am waed yn enyn Dicter Evans, ac mae'n annog y Cymry i gofio mae gwaedlyd oedd y papistiaid ar y cyntaf, a gwaedlyd eto fyth, felly gormes oedd sail ac amlygrwydd Catholigaeth ym Mhrydain yn ôl yr awduron hyn. Cyn y lladdfa a arfodwyd Catholigaeth ar y Cymru, mae'r cof hwn yn dangos y bu gan y Cymru Feibl yn ei hiaith, ac nad oeddent yn dilyn arferion Catholig Rhufain cyn y 6fed ganrif, oherwydd nad oedd yr arferion hynny yn bodoli. Roedd hyn yn anylysu Catholigaeth fel crefydd estron ac yn fframio'r diwygiad Protestannaidd fel rhan o'r adferiad Cymreig a ddaethpwyd gyda'r Tuduriaid. Roedd natur y Protestaniaeth yn amrywiol o destun i destun. Protestaniaeth frenhinol teyrnasiad Elizabeth y cyntaf a geir gan y Cymry yn hestyn y Richard Davies. Protestaniaeth gyda phwyslais ar bregethu, gyda'r gair yn debycach i arferion ymneilltuol i Charles Edwards, ac i Theophilus Evans, Protestaniaeth yr eglwys oedd hi yn bedyddio plant gydag esgobion, offeiriaid a diaconiaid. Ym mhob amrywiaeth, ceir ymgais i bwysleisio bod ei ffydd yn eiddo i hynafiad y Cymru ac nid yn beth newydd. Dengys hyn, y bydd cof am ddyfodiad y ffydd i Brydain yn hyblyg yn y cyfnod modern cynnar ac yn cael ei ddefnyddio i safbwyntiau amrywiol ac yn teithio o destun i destun. Ac mae'n werth cofio nad yw cof yn statig, mae'n newid ym mhob cyd-destun y cofio. Caiff Gristnogaeth gynnar y Cymru ei chofio wrth i'r awduron ymdrin â ffigurau penodol a diffinio'r Cymru fel cenedl a chanddi ddiwylliant a threftadaeth Protestannaidd. Caiff y brenin lles ap coel, brenin godidog Theophilus Evans, a drodd Brydain yn deyrnas Gristnogol ei gofio mewn fframwaith Protestannaidd gan yr awduron hyn. Fel pen yr eglwys yn ei deyrnas, roedd yn hyrwyddo goruchafiaeth frenhinol ar y faterion crefyddol. Mae ymdriniaeth Charles Edwards ohono yn ddiddorol iawn. Mae e'n dweud aeth ein gwlad ni yn flaenor ar yr holl deyrnasoedd yn proffesu'r efengil drwy gyffredin gyngor.
Nid goruchafiaeth y brenin sydd yma, ond cydweithredu rhwng y brenin a'i senedd sydd yn adlewyrchu daliadau a dyheadau Presbyteredd Edwards ei hun. Y nesaf yw'r ymerawdwr Rhufeinig sef Cystennin, y Briton ardderchog hwnnw, a'r ymerawdwr clodfawr isaf yn y byd yn ôl Theophilus Evans. Roedd hefyd yn dangos bod gan y Cymru drefdadaeth Gristnogol anrydeddus ac iddynt gynnal a chadw athrawieithau uniongred yr eglwys ar draws y byd Ewro-Fediterranaidd. Wrth gofio'r gorffennol, mae seintiau Catholig yn ymddangos yn gyson yn y testunau hyn. Ac mae'n debyg y bydd y pwynt hwn yn arbennig o berthnasol i nifer o ymchwilwyr y ganolfan gyda phrosiect diweddar ar y seintiau. I grynhoi'r sylw yn sydyn, ni ddileuodd y diwygiad Protestannaidd arwyddocad y seintiau i'r dychymyg Cymreig. Caiff y seintiau eu diwygio gan yr awduron hyn oll i gydymffurfio a'u credoau hwy. Felly, ni ddileuwyd y gorffennol Catholig gan y Protestaniaid, yn hytrach fe'i diwygiwyd. Mae'r seintiau nawr yn ymddangos fel Protestaniaid, ac wrth gwrs, roedd y seintiau hyn yn rhagoesi daeth Austin ar ddiwedd cyfnod y seintiau, ac felly Protestaniaid oedden nhw cyn dyfodiad crefydd y Pab i Brydain. Nid seintiau Catholig, Mogarmon, Lupus, na Dewi bellach, na chwaith Teilo, Dyfrig, Padrig, na Cyndir. Nid yw'r gair sant yn tueddu i ymddangos wrth ymdrin ar unigolion hyn. Mae'r dynion hyn wedi diwygio i fod yn archesgobion, yn esgobion, yn weinidogion ac yn athrawon sy'n pregethu ac yn dysgu'r Cymru a chenhedloedd eraill ym Mhrydain ac yn arbennig yn eu cadw nhw rhag heresi Pelagius. Enghraifft, mae Davies, Edwards ac Evans yn galw Dewi yn archesgob. Nid oes llawer o waith ar y seintiau ymhlith Protestaniaid ar draws Ewrop, ond cafodd y rai hyn eu hadnewyddu fel eiconau gwladgarol ac esiamplau moesol, ac maen nhw'n dangos fod i'r Cymru hanes Cristnogol godidog gyda'r ffydd yn llwyddo yn ei plith a Duw yn ei bendithio gan godi unigolion i bregethu iddynt. Wrth astudio'r testunau hyn, dawn amlwg fod y Cymru yn cael ei cofio fel cenedl danfendith Duw. Ymhlith y bendithion hyn mae dyfodiad yr Efengyl i Brydain, cynhaliaeth y ffydd, y diwylliant Beiblaidd, a maddeuant am eu pechodau ar hyd eu hanes fel cenedl ac fel unigolion. Ac wrth gwrs mae'r diwygiad Protestannaidd hefyd yn fendith. A dylen ni beidio ag anghofio am aberth Crist drostynt, sef y fendith fwyaf yn ôl Richard Davies. Mae'r bendithion cenedlaethol yn arbennig o bwysig yn y testunau gan eglwyswyr. Enghraifft, dywed Richard Davies, mawr fyd-regaredd Duw ym mhob oes o adda hyd Crist. Canis ni bu nac oes nac amser, nas danfonau proffwydi athrawon a phregethwyr i ddwyn goleuni i'r byd. O amser Crist hyd heddiw, ni bydd ddim llai ei drigaredd. Mae Richard Davies am i'r Cymru gofio i Dduw anfon pregethwyr atynt ac iddo wneud hynny i bawb ar draws y byd. Unwaith eto, gwelwn ehangder daearyddol y dychymyg Protestannaidd Cymreig. Ac yn sgil y bendithion hyn, dylai'r Cymru fod yn ffyddlon i Dduw ac yn ddiolchgar iddo. Yn ôl Richard Davies, un o bendithion mawr Duw oedd adfer y ffydd ymhlith y Cymru, a dylai'r Cymru fod yn dduwiol a dilyn Duw oherwydd hynny. Efelychu dadl Davies a wna Charles Edwards wrth gofio'r diwygiad Protestannaidd unwaith eto fel un o fendithion mawr Duw sy'n ryddhau'r Cymru oddi wrth gatholigiaeth. Yn wir mae e'n dweud y mae ewyllus Duw yn ddatgyddiedig yn yr oes hon, caffed ei pherffaith waith ynom ni, rhag nad ar bedor arglwydd mohonom ni, mwy na'n hynafiaid. Wrth drafod y Cymru fel cenedl Gristnogol, gwelwn fod yna gysylltiad cryf rhwng hunaniaeth ffurfiannol a normadol y Cymru, sef yr hyn sy'n ei diffinio a'r hyn y dylent ei wneud. Wrth fod yn genedl Gristnogol, sydd dan fendith Duw, dylai'r Cymru fyw yn deilwng o'r brentiau hynny, a bod yn ifydd i Dduw a dilyn y ffydd Protestannaidd.
Ac felly i grynhoi, mae'r papur hwn wedi cyflwyno cof diwylliannol yn theoretig i ysgolheigion y Gymraeg. Wrth wneud hyn, rwyf wedi amlinellu sut y gellid astudio naratifau hanes mewn perthynas â hunaniaeth gyfunol, a'i dehongli fel ymgais i greu a mynegu dealltwriaeth benodol o orffennol y Cymru, a diffinio y genedl honno. Dadleuwyd y dylid deall testunau hanes fel testunau cof diwylliannol a myddin fynegu gorffennol sydd yn eiddo i'r Cymru ac sy'n ei diffinio. Wrth archwilio pwy yw'r Cymru, gwelwyd bod yna 2 elfen i'w hunaniaeth, a bod yr elfennau hynny yn ryng gysylltiedig y meddwl yr awduron ar sawl cyfri. Yn gyntaf, maen nhw'n ddisgynyddion i'r Britaniaid ac i rai yn Fritaniaid o hyd. Maen nhw hefyd yn genedl Ewro-Fediteranaidd ac hefyd yn genedl Gristnogol, ac mae Protestaniaeth ar amrywiol wedd oedd y Gristnogaeth honno. Mae diddordeb yn y cyfnod modern cynnar yn y Gymraeg yn arbennig wedi crebachu yn ddiweddar, ac mae cyhoeddiadau ar y cyfnod hwn yn y Gymraeg yn brin iawn, a chyda'ch cynlleied o dwythodau PhD ar y cyfnod a diffyg modiwlau penodol ar draws Gymru, mae'r cyfnod hwn dan fygythiad sylweddol yn yr Academi. A fy ngobaith i yw wrth drafod hunaniaethau a sut y caiff y gorffennol ei greu a'i ddefnyddio i ddiffinio'r Cymru, y gallwn annog cenhedlaeth newydd i drin, trafod a dadansoddi cyfnod sydd wir yn wirioneddol gyffrous. Diolch yn fawr.